esplika ona kazu barak tebes, tuir tuir. Tanba baibain ema, família uma laran halo violénsia doméstika bainhira ba tribunál sei hola desizaun tama kadeia tinan rua ka tolu. Maibé ne'e, bainhira família uma laran tama tiha kadeia, iha nia tama tiha kadeia, sai fali mai la iha alternativu seluk, nia hanesan abandona problema de'it. Ne'e oinsá? Quer dizer que hanesan la iha rezolve. Problema uma laran tama tiha ba tribunál, abandonadu. Entaun husik ema feen la iha, abandonadu, la iha rezolve. Oinsá kona-ba ida-ne'e? Fila fali ita ko'alia kona-ba violénsia seksuál. Ha'u hakarak husu de'it, nia autór ne'e sé? Tanba ita ko'alia kona-ba direitu, direitu mós sempre iha limitasaun. Ha'u hanoin dala ruma provokadór, iha provoka ne'e husi interpreta malu dehan katak dala ruma hatais mak badak, hatais mak badak, entaun ida-ne'e mak provoka ema. Entaun autór mak sé? Hakarak husu de'it, obrigadu. Di'ak, obrigadu meza, ha'u-nia naran Julia Noronha, husi Unita. Ha'u-nia pergunta primeiru ba señora prokuradora kona-ba violénsia doméstika. Hanesan violénsia doméstika ne'e akontese iha família laran, entre membru husi família. Iha ne'e ha'u hakarak husu.